Shwmae a chroeso I Sgwrs Podlediad Consortiwm Canolbarth y De. Yn y podlediad hwn byddwch chi'n clywed y trafodaethau diweddara am bob math o bethau addysg. Hello and welcome to Sgwrs, the Central South Consortium podcast. In this podcast we'll bring you the very latest discussions on all things education. Helo na, a chroeso ato ni I bodlediad llafaredd, llafar llwyddiannus, sy'n rhan o gyfres o bodlediadau gan Consortiwm Canolbarth y De, sef dwy'n y teitl Sgwrs. Ac yn ymuno mi Mena Roberts, a dwi'n gweithio i'r adran Gymraeg o fewn yr adran iaith, llythrennedd a chyfathrebu yn rhan o'r consortiwm. Mae yna 3 athro o 2 ysgol yn y consortiwm yma. Ac maen nhw'n gweithredu strategaethau a gweithgareddau llafaredd yn ysgolion I godi lefelau llafar. Felly croeso ato ni Alun o ysgol Hamadryad, Glesni o ysgol Glan Morfa a Nia o ysgol Sant Curig. Os gai ofyn I chi gyflwyno'ch hunain a chydig bach o gefndir yr ysgol eich ysgol chi mewn gwirionedd. Diolch. Nia? Gorau. Nia dwi o ysgol Sant Curig a I ni lawr yn y Bari ym Mro Morgannwg. Mae gyda ni tua 448 o blant yn yr ysgol ar hyn o bryd. Feithrin I flwyddyn 6, ysgol cynradd, cyfrwng Cymraeg. O ran ystadegau, mae gyda ni 18.9% o blant prydysgol am ddim. Mae gyda ni mae'r rhan fwyaf o'n disgyblion ni'n dod o gartrefi di-Gymraeg. Mae yna 24 teulu gyda ni, felly sydd ag 1 rhiant yn siarad Cymraeg allan o'r 448. Felly mae yna grew helaeth o disgyblion yn dod ato ni yn siarad Saesneg. A mae yna 6 teulu gyda 2 rhiant yn rhugl yn yr iaith Gymraeg, 1.3%. Felly, dyna'n ystadegau ni, a dyna le I ni fel ysgol. Felly, ni'n dechrau gyda, chymod, yn y dosbarth derbyn a'r meithrin, mae llafar mor bwysig I ni, achos does dim llafar Cymraeg yn enwedig gyda'r disgyblion sydd gyda ni. Felly, ni'n dechrau o bwynt isel, falle I gymaru â llawer o ysgolion eraill o fewn y consortiwm. Diolch I ti, Nia. Glesni, byddwn ni'n tybio bod chi rhywbeth yn debyg o ran yr iaith Gymraeg o fewn eich ysgol chi, o ran y teuluoedd sy'n siarad Cymraeg. Ynden. Felly, dwi'n ysgol yng Glan Morfa yn Nwyrain Caerdydd. Tua 265 yn llawn amser, wedyn tua 40 o blant yn y feithrin. Dyn ni mewn ardal eitha difreintiedig o ran ein canrannau ni, felly mae gennym ni 37.8 o ddisgyblion yn cael prydysgolion am ddim. Ac mae gyda ni 12% o blant yn siarad Cymraeg unne mam neu dad adre, sydd yn uwch na dyn ni wedi cael o'r blaen, ond debyg iawn I ni, chod, cartrefi dwyieithog mwyafrif o'r disgyblion yna. A mae gennym ni 6 iaith arall yn cael ei siarad hefyd ymysg y disgyblion. Ond sefyllfa tebyg iawn I ni a llawer iawn o ffocws angen bod ar cyfleoedd llafar o'r cychwyn cyntaf I feithrin hyder a rhugylder y disgyblion. Diolch I ti, Glesni. Alun, ydych chi rhywbeth yn debyg eto yn dydych? Ydyn. Alun dwi o ysgol Gymraeg Hamadryad. Ysgol eitha newydd i'r ardal yn Bai Caerdydd. Agorodd yn 2016 ac ar y safle lle dyn ni nawr 2019. Felly yn hir iawn yn ôl. Ysgol sydd wedi bod yn tyfu dros y blynyddoedd, dyn ni bellach efo dosbarthiadau meithrin I flwyddyn 6. 338 o ddisgyblion. Y mwyafrif o gartrefi ddi-Gymraeg yn yr ysgol. Mae yna 25 o ieithoedd yn yr ysgol I gyd o'r cartrefi, felly dipyn o amrywiaeth o ran hynny. A mae 40% o ddisgyblion o gefndir global majority ethnicity, felly mae yna amrywiaeth o grefyddau a ieithoedd i'w glywed o fewn yr ysgol. Felly, mae yna gartrefi a teuluoedd Cymraeg gennym ni, ond yr mwyafrif o gefndir di-Gymraeg.
lle da ni yn trio meithrin y sgiliau sydd gan yr plant o'r gartrefi Cymraeg yna i helpu ni gwella'r sgiliau Cymraeg o fewn y rai sydd ddim o'r gartrefi Cymraeg yna. Felly fydde rhywun yn deall yn iawn pan fyddech chi wedi mynd ar ôl trywydd llafaredd yn y dair ysgol mewn gwirionedd. Ond sut ddechreuwch chi'r daith, Glesni? Dwi'n meddwl, ges i wahoddiad hefo tîm enna, dwi'n meddwl yn wreiddiol, a be sy'n lwcus, ges i fynd hefo, ni'n cynrychioli clyster Glan Taf bryd hynny o ran ysgolion cynradd, a nathon ni fynd i gael hyfforddiant. Tua 3 neu 4 diwrnod mewn ffordd o hyfforddiant. Dwi'n meddwl yn ôl yn 2019, felly cryn dipyn yn ôl wan, ynglyn â strategaethau, llais 21, a nes i just, o'n i just yn teimlo dyma'n union beth ni angen fel ysgol, a nes i ddod nôl i'r ysgol yn awyddus ar uwch dîm, felly oedd hynna'n helpu. A sôn wrth y peneth, Meilir Thomas, a mi athon ni fel criw i Lundain. Felly athon ni ysgol School 21 yn Llundain, ac athon ni yno, a eto jyst cael yn syfrdanu gan safon iaith y disgyblion oedd yn dod o ardaloedd difreintiedig iawn, yr awch ar mwynhad, yr ymroddiad oedd gan y staff at gynllunio. Yn amlwg yn Lloegr mae'r sefyllfa'n wahanol, doedd na ddim lle i llafar yn i'w cwricwlwm nhw o gwbl, felly oedd yn anoddach byth iddyn nhw. A wedyn ers hynny, jyst wedi cymryd bob cyfle mewn ffordd i gael ein fatha, da ni wedi bod 2 flynedd wan, da ni'n rhan o gweithdi yma so da ni wedi edrych ar ein amgylchedd dysgu flwyddyn diwetha ac yr ethos i fewn, a tro hyn, da ni wrth lenni, da ni'n edrych ar strategaethau a codi statws strategaethau fewn y dosbarth. Felly, da ni jyst wedi gweld bydd ymysg y disgyblion, pŵer o edrych ar strategaethau yn cyfoethogi y rhieni a, y staff. Felly, mae jyst wedi bod yn rhywbeth manteisiol iawn, a da ni'n teimlo'n falch ofnadwy bod ni wedi cael y cyfle i fod yn rhan. Ac yn lwcus iawn wedi cael bod yn Llundain hefyd. Be amdano ti, Alun, yn Hamadryad? Sut gychwynoch chi fan yna? Sut gychwynes ti? Wel, gychwynes i ar y siwrne efo llais 21 ddim yn hir ar ôl ymuno hefo'r ysgol a symud i Gaerdydd, a wedyn cael fy rai efo llais 21. So oedd o gyd yn newydd i fi, felly o'n i ddim wedi clywed amdano fo'r blaen, o gynna i ddim profiad o beth oedd llais 21 a beth oedd o'n neud. Felly oedd o yn newydd i fi hefyd. Felly, es i efo athrawes arall yn yr ysgol ar hyfforddiant ar gyfer dechrau ar daith, a gweld yr holl strategaethau oedd gan nhw i gynnig, a sut oedden nhw'n gallu gweld llafaredd yn mynd o fewn yr ysgol, a sut oedden nhw'n gallu gweithio o'r gwaelod reit i fyny. A hefyd oedden nhw'n dangos, achos oedden ni'n cydweithio efo ysgol yn uwchradd hefyd, oedden ni'n gweld sut felly fynd ymhellach wedyn. Oedden ni'n gweld, yn bennaf, oedden ni'n gweld mewn lot o bethau ni'n gwneud yn barod sydd yn taro'r un pethau a be mae llais 21 yn anelu i'w wneud. Felly oedd hynny'n gysur i ni, ond oedd o hefyd yn ffordd i ni ddatblygu yr hyn oedden ni angen i'w wneud o fewn yr ysgol, sef ddatblygu hyder yr disgyblion i siarad yn rhugl yn y Cymraeg, ond jyst i siarad, i ddweud y gwir, siarad yn gywir, siarad yn hyderus, defnyddio llafaredd ar bob achlysur, a hynny efo sgiliau cry, ac felly, dyna lle gychwynodd y daith. Felly, nathon ni drafod efo ysgolion eraill, oedd ar y cyrsiau gyda ni, oedd ar yr un siwrne. Felly, o hynny wedyn, ar hyd y blynyddoedd, da ni wedi datblygu mwy o strategaethau a wedi mapio chydig bach mwy ar gweithgaredda llafar. Felly, ie. Gwych, ddown ni nôl i siarad am hynny chydig nes ymlaen. Mae dy daith di chydig yn wahanol dydy Nia, achos mond yn ddiweddar wyt ti wedi cael y swydd yma o arwain llafaredd yn yr ysgol.
yn union. Fi'n credu dechreuodd ein taith ni rhyw 2 flynedd nôl. Fi'n credu ar ôl y pandemig, pam daeth y plant yn ôl i'r ysgol, wnaethon ni gyd sylweddoli fod llafar yn amlwg yn rhywbeth oedd angen i ni weithio arno fe. A dechreuon ni off gyda'r pecyn trochi iaith. O'n i'n chwilio am rhywbeth oedd yn mynd i'n helpu ni i gynllunio ac i greu profiadau llafar fwy pwrpasol i'r plant. So dechreuon ni gyda'r pecyn trochi iaith o'r consortiwm. So fi o'n i wrthi am flwyddyn yn gweithio'n galed ar hynny a neu'n siŵr bod llafar yn dod mewn i bob agwedd o ddysgu yn amlwg. A wedyn, fi oedd 2 aelod arall o staff, fi o'n nhw'n gyfrifol am llais 21 cyn i fi ddod, a fe fi o'n nhw ar yr hyfforddiant Classroom Practitioner, peth cyntaf i chi wneud pan ych chi'n ar y daith llais 21, a fe fi o'n nhw'n ymweld â ysgolion eraill i weld, chimod, arbenigedd yn llais 21, a dod nôl ar arbenigedd yna i'r ysgol. Yn anffodus, maen nhw wedi gadael, a wedyn dwi a Nia Tiwdor wedi ymuno ar tîm iaith, felly ni sydd yn arwain iaith y llythrennedd ar hyn o bryd. A wrth gwrs, ni nawr ar y cam Elevate, ond dydyn ni ddim wedi wneud y tasgau Classroom Practitioner, ni'n wedi bod ar yr hyfforddiant hynny. Felly, mewn ffordd, does dim arbenigwr gyda ni falle yn yr ysgol, felly ni wedi gorfod dysgu gyda'n gilydd fel ysgol, a mewn ffordd mae hwnna wedi bod yn dda, achos ni gyd ar yr un dudalen, a ni gyd yn edrych ar beth i ni'n neud o fewn ein dosbarthiadau ni, a gweld beth sydd yn gweithio, ac ni gyd yn dysgu gyda'n gilydd ar yr un pryd. Felly, fydden ni'n dweud, ni dal ar ddechrau'r daith, ni dal yn dechrau cael beth ni eisiau yw strwythyr, a o'n i'n ffeindio bod llais 21 yn rhoi'r strwythyr yna i ni, a os oedd unrhyw aelod o staff newydd yn dod i'r ysgol, mae llais 21 yn ffordd hawdd rili o'n i'n teimlo i gyflwyno llafar ac i roi'r profiadau llafar hynny i'r plant. Achos mae fe'n eitha strwythuredig, mae'r adnoddau gyd yna i chi. Ac felly ni, fel wedys ni dal ar ddechrau'r y daith, a mae ffordd bell gyda ni fynd, ond dwi'n meddwl bod ni wedi sylweddoli pa mor bwysig yw llafaredd yn amlwg mewn ysgol Gymraeg sydd â plant sydd yn dod o cartrefi Saesneg, ond hefyd bod yr llafaredd yna'n dod mewn bob agwedd o fywyd. Felly, dyna beth ni'n gweithio arno fe ar hyn o bryd, bod llafar yn dod mewn i bob gwers, i bob thema, i bob peth ar draws yr ysgol. Felly, ni dal ar ddechrau'r daith. Diolch i ti, Nia, a mae hwnna'n wers i ni gyd ydi, os 2 yn gadael sy'n arwain, mae'n bwysig bod yn cael ei readru i gweddill y staff, nid ych chi ar ben eich hunain mewn gwirionedd. Oeddech chi'n sôn bod chi wedi mabwysiadu rhai strategaethau yn syth. Glesni, ti'n cofio be nes ti fynd ar ei ôl yn syth? Dwi'n gwybod bod ti wedi bod yn rhan o greu'r drysorfa, wedyn mae ganddo ni y drysorfa yna sy'n llawn o enghreifftiau o'r strategaethau. Be oedd yn gweithio neu be wyt ti'n meddwl nes ti gyflwyno gyntaf? Dwi'n meddwl nathon ni edrych gyntaf ar grwpiau. So sut i hybu, oedden ni'n gwneud lot o badneriaid yn barod, ond oedden ni jyst eisiau, ond e gymaint o strategaethau sydd gael sgwrs yn ddiddorol. Felly nathon ni edrych ar yr amrywiol, grwpiau triawdau, sut grwpiau mwy fel grwpiau harcnes sydd yn eitha cymleth, ond unwaith mae plant hŷn yn dod i arfer, mae'n strategaeth effeithiol dros ben, ni gynnal sgwrs. Felly, a just naws, sut i gael bod pawb yn gwrando ar ei gilydd, bod pawb yn dangos parch, mae'n posteri lyflu ynglyn â protocol ar gyfer trafodaeth. Felly, y ffocws mwyaf oedd amrywio'r ffordd oedd plant yn cael cyfleoedd i siarad gyda'i gilydd a sicrhau bod yn naws yn un o barch a oedd yn cynnal ac yn wneud y disgyblion teimlo'n hyderus. Oherwydd mae nifer o ddisgyblion ni yn eitha swil yn aml i siarad am mynegu barn a di falle cyfleoedd fel ddim yn rhywbeth maen nhw'n wneud yn rheoledd. Felly dyna nathon ni a nathon ni gael help, nathon ni gael, nathon chi ddod mewn, dwi'n cofio, a nathon chi drafod efo disgyblion blwyddyn 6 yn defnyddio fel tactegau mynegu barn a'r cardiau yna yn uwch fyny yn yr ysgol, ac o hwnna wedi bod yn hynod fuddiol, jyst o ran weithio jyst rhoi fel swydd i'r disgyblion, fel bod nhw'n gwybod be i wneud, a
Nathon ni'n neud lot o edrych ar nhw ar wahân. Felly lot o'r gwaith yna. A wedyn lawr yn yr ysgol, oedd e lot mwy o gyfleoedd falle i drafod teimladau, pethau fatha cartoons cysyniad, lle oedd yna syniad iddyn nhw, oedden nhw'n gallu defnyddio, a wedyn yn gallu ymelaethu ar hynny. Felly, lot fawr o strategaethau, a un peth da ni wedi mabwysiadu yn eitha cynnar a di cadw at ydi ein boreau ni, da ni bob tro erbyn hyn yn dechrau bob bore gyda fel cyfle i drafod. A mae gennym ni lwyth o sleidiau i'r staff erbyn hyn, sydd yn rhoi fatha gemau brig y brawddegau, gemau yn ffodus, yn anffodus, cwestiynau tennis, felly lot o bethau gnesu'r plant fyny o'r cychwyn cyntaf. Fel o'ch chi'n sôn, fel i sicrhau bod llafar yn brif ffocws a bod o'n cychwyn yn mewn ffordd gyffroes yn y bore, plant yn mwynhau y sesiynau bach bwrlymus yna. Ond wedyn trwy'r dydd, mae yna gyfnodau rheoledd lle mae rhaid i staff fyfyrio, rhoi cyfle i plant drafod, sleidiau ym mhob gwers, boed yn wyddoniaeth neu'n gelf. Felly, ond yn y cychwyn, yn naws oedd yn bwysig i ni, sicrhau bod yr amgylchedd yn caniatáu sgwrs. Diolch i ti. Alun, nes di sôn bod wrthi'n mapio. Oedd y mapio di digwydd cyn edrych ar y gwahanol strategaethau a'i cyflwyno nhw i'r ysgol? Neu ffordd arall? Ffordd arall mwy na ddim byd o ran y mapio. Be nathon ni oedd, ar dechrau'r daith, nathon ni fynd ar ôl y discussion guidelines gan llais strategaethau yn mwyn yn siŵr fod unrhyw tasgau trafod bod y plant yn ymwybodol o reolau a beth yn bwysig wrth drafod. Nath pob dosbarth fynd ati i greu heine o fewn i dosbarthiadau beth yn bwysig iddyn nhw. Bod pawb yn gwybod ar dechrau'r daith, reit, dyma dyn ni'n disgwyl ohonych chi. Nathon ni gyflwyno yn eitha sydyn ar ôl i ni ddechrau ar y hyfforddiant. Nathon ni gyflwyno'r strategaethau nathon ni ddysgu amdano a'r ddogfennau gathon ni gan llais strategaethau efo'r holl strategaethau neu gemau sticiwch chi o ran llafaredd. Fel gennym ni detectif siarad, dull hackness fel nath gwestiwn ni sôn. Felly yna llwyth o bethau nathon ni gyflwyno i staff. Nathon ni ati wedyn i ddeud o'r staff i ddechrau defnyddio nhw o fewn i dosbarthiadau. Mewn ffordd arbrofi, a gweld beth sy'n gweithio, beth sydd ddim, beth sydd yn helpu nhw. A wedyn, athyn ni ar daith dysgu wedyn a gweld nhw ar waith yn y dosbarthiadau. Ac oedd hynny'n helpu ni wedyn gweld y twf yn hyder y plant a'r datblygiad yn y sgiliau. A wedyn yn eitha diweddar, blwyddyn diwetha oedd hi, nathon ni edrych ar gweithgareddau llafar y dosbarthiadau i gyd o'r feithrin, reit i fyny blwyddyn 6. A nathon ni ofyn i'r staff pa weithgareddau llafar ydych chi'n dieddol o wneud efo pob cyd-destun. A oedden ni'n gallu gweld wedyn bod yna chydig bach o ailadrodd yn digwydd efo areithiau neu rhywbeth. Oedden ni'n gallu gweld wedyn sut fedrwn ni newid rhai o'r gweithgareddau llafar fel bod yna bach mwy o gysondeb a bach mwy o datblygiad yn yr gweithgareddau. A felly mae hwnna yn mynd i barhau gyda ni o ran sut da ni'n mapio'r gweithgareddau sydd yn cael eu defnyddio. A wedyn gobeithio, yn y pen draw, fyddwn ni mewn rhywle eitha tebyg i Glan Morfa, lle fydd llafaredd efo bach mwy o statws yn fyrreol a fod yna gweithgareddau cyson yn digwydd. Dwi'n meddwl bod ni dal ar yr pwynt yn yr rhaglen lle da ni yn defnyddio pethau hyn llall ag arall pan da ni'n gallu a bod ni yn dendyn wedi mapio, ond mae yna bethau weithiau yn chwarae'n erbyn ni, fatha mae yna newidiadau staff yn digwydd, neu mae eisiau ail gyflwyno pethau. So mae yna rwystredigaeth weithiau hefo so da ni'n trio'n gorau, ond mae'r mapio wedi helpu ni weld beth allwn ni gweld llafaredd ar draws yr ysgol mewn yn byd. Mae'r ddau o'ch chi wedi sôn am dywys yr athrawon gyda chi. Sut nathych chi sicrhau bod pawb yn gallu mabwysiadu hyn?
Wel, oedd y taith dysgu wedi helpu ni efo hynny, achos oedden ni wedi cyflwyno pob dim iddyn nhw, wedyn oedden ni wedi dweud, wel, ewch ati i gynllunio defnyddio'r gweithgareddau. Ac oedd o'n fuddio dros ben i ni weld hein ar waith. O'n i erioed wedi gwneud taith dysgu o blaen, so ni'n teimlo'n reit bwysig ar y tro, mynd rownd yn edrych ar pawb yn ei gweithgaredda llafar. Ond oedd o'n ddiddorol, achos oedd ti'n cael gweld sut oedd pawb wedi defnyddio'r strategaeth a wedi'w symleiddio fo ar gyfer y meithrin, neu wedi'w heri fo ar gyfer y blwyddyn 6. So oedd o'n rili diddorol gweld o. Yr unig beth arall yn ei wneud ydy gweld cynlluniau a cynlluniau tymor, gweld pa weithgareddau llafar sydd ar waith gyda nhw. Diolch i ti, Alun. Mae hwnna'n swnio'n wych. Nia, oeddet ti'n amlwg oedd yr holl beth wedi sefydlu, so lle oeddet ti'n teimlo oeddet ti'n gofod dechrau'r dy daith di fel arweinydd llafaredd? Wel, oedd y ddwy oedd wedi gadael ni, o'n nhw yn amlwg yn fwy arbenigwyr, o'n nhw wedi bod yn gweithio ar eu dosbarthiadau eu hunain ac yn treialu'r holl adnoddau a treialu strategaethau, ond o'n nhw heb cael y cyfle falle i ymestyn ac i ddangos y sgiliau'r strategaethau yna i bawb o fewn yr ysgol. Felly, o'n i'n teimlo fel ysgol, a dweud y gwir, fod angen i ni ddechrau o'r dechrau a fod angen i ni edrych ar wrando, achos heb gwrando chi methu wneud y trafod. Felly dechreuon ni gyda'r ysgol wrando a o'r feithrin lan i flwyddyn 6 ac edrych ar sgiliau gwrando a fel oedd Gles ni'n gweud, yr ethos na'r parch yna o wrando ar bobl eraill yn trafod. Felly dyna lle dechreuon ni arni ddi, a wedyn o'n i wedi sicrhau fod yr ysgol wrando'n weledol ym mhob dosbarth, fod yn cael ei gyfeirio ato ym mhob sgwrs, ym mhob wers. Felly hwnna oedd y dechreuad i ni, a o'n i'n teimlo bod hwnna wedi helpu ni ar ein taith ni gyda'r llafar, achos oedd plant nawr yn gallu gwrando, cymryd tro, dangos parch, edrych ar y pobl oedd yn siarad yn y dosbarth. Felly dyna le ddechreuon ni. A wedyn eithon ni mlaen wedyn i gyflwyno'r canllawiau trafod, achos ni wedi bod yn lot o waith ar asesu'r gyfer dysgu a meini prawf llwyddiant ag ati. O'n i'n meddwl bod hwn yn ffitio mewn yn eitha da o ran bod y plant y disgyblion yn gwybod yn union beth oedd yn ddisgwyliedig iddyn nhw pan maen nhw'n trafod, a oedd hwn yn digwydd ym mhob dosbarth wedyn, felly gan bawb canllawiau trafod. Yn amlwg o'n nhw wedi symleiddio lawr yn y derbyn a'r meithrin, ond wedyn oedd y sgiliau'n adeiladu fyny wrth gwrs wrth bod chi'n mynd i flwyddyn 6. Nes i hefyd ofyn i bawb yn eu CPA i edrych ar Voice 21 Exchange, achos oedd na fodiwl arno fe, Introduction to Oracy, a fel wedys i, o'n i'n teimlo bod angen i ni gyd i ddechrau eto bron o fod. Felly oedd yr Introduction to Oracy, na oedd y modiwl yna'n rhoi'r fath o gefndir, yn enwedig gan bod staff newydd gyda ni hefyd o ddim falle wedi bod ynghlwm wrth llais 21 o'r blaen neu'n gwybod beth oedd e. Felly wnaeth pawb hyd yn oed y cynorthwywyr dosbarth edrych ar yr Introduction to Oracy a mynd trwy'r modiwl yna a dysgu chydig bach o gefndir pam oedd llafar yn bwysig a pa fath o strategaethau hefyd oedd yn cael ei ddefnyddio fewn llais 21 wedyn. Eithon ni mlaen wedyn, mewn sesiynau hwyrnos a HMS ac ati i adeiladu ar hynny. Wnaethon ni wylio llawer o'r fideos i edrych ar arfer dda o fewn y Voice 21 Exchange. A oedd hwnna'n help mawr i bawb cael gweld beth fydde gwers llais 21 yn edrych fel. Nes i hefyd edrych ar y teacher benchmarks gyda phawb, a oedd hwnna'n dda, fi'n credu pawb wedi gweld hwnna'n fuddiol mwyn gweld beth oedd disgwyliadau'r athro neu'r athrawes o fewn sesiwn llais 21 hefyd. Felly dyna le ddechreuon ni mis Medi, mis Hydref ar ein taith ni o ran llais 21. Oedd ddiddorol bod ti'n sôn am sgiliau gwrando a pa mor bwysig o'r gael canllawiau yma. Nes di eitha hefyd Gles ni sôn am y canllawiau trafod. Be oedd ymateb y disgyblion i dderbyn canllawiau fel hyn? Oedden nhw yn teimlo bod nhw'n gallu defnyddio nhw'n sydd? Fi'n credu wrth bod ni'n edrych ar, nes i taith dysgu yn ddiweddar hefyd, a oedd y plant yn enwedig yn Cymru Llwyddol 2 yn gallu trafod
y sgiliau, mae'r canllawiau mewn ffordd eiddfed iawn. Nhw'n gwybod yn syth bron o fod beth oedd i fod i wneud. Fi'n gwybod bod yr athrawon wedi bod yn gweithio arnyn nhw ers tymor, ond fi'n credu oedd e'n rhoi rhyw fath o strwythyr i'w sgwrs nhw, a fi'n credu nhw'n falch gael yr canllawiau yna a'r disgwyliadau yna, dweud y gwir. Fi'n credu bod ni gyd fel yna, dyn ni, os ni'n gwybod beth sy'n disgwyliedig ohono ni'n teimlo'n fwy cyfforddus ac yn awyddus i lwyddo. A Glesu, nes di sôn am bod chi wedi edrych ar y rolau gwahanol yn hop yr ysgol, a mae heini eto'n rhoi dy strwythyr yna, dydyn? A mae heini wedi cyfieithu'r Gymraeg, yn amlwg maen nhw ar y drysorfa, na fi'n rhoi plug i hwnnw eto. Ond o ran eich disgyblion chi, sut nath nhw ymateb i rhywbeth mor eiddfed a hackness? Ie, oedd hwnna wedi cymryd amser, felly mae o'n cymryd, mae o'n neis oherwydd mae'n rhoi cyfle i'r plant fyfyrio ar eu hunain a sut maen nhw'n cyfrannu mewn sgwrs. Felly, bwriad hackness mewn ffordd ydy edrych ar, dych chi'n dilyn y sgwrs, mae yna gylch a dych chi'n gweld faint o blant sy'n cyfrannu a ydych chi'n herio, ydych chi'n atgyfnerthu sgwrs. Mae yn sgil, felly mae wedi cymryd ac ydy'n ddiddorol, pan oedden ni'n gwneud ei ddechrau, bydde yr un rai oedd yn cyfrannu lot a plant eraill, ond erbyn hyn, wrth nhw ddod i arfer efo fo, maen nhw'n dechrau magu hyder ac yn meddwl, reit, mae angen i fi gyfrannu at hon, a maen nhw'n gwahodd disgyblion eraill oherwydd maen nhw'n sylweddoli falle bod nhw'n cymryd drosodd y sgwrs. Mae yn sgil mor... fel oedolion hefyd, dyn ni angen wneud weithiau adlewyrchu ar be dyn ni'n gyfrannu a felly mae hwnna wedi bod yn llwyddiannus iawn yn just wneud i'r plant fyfyrio a meddwl am eu sgiliau hunain. Wedyn weithiau dych chi'n edrych ar sgil benodol a falle just yn cymryd bach o amser, felly dydwch bod chi'n teimlo enghraifft, reit, does na neb yn fan hyn yn ychwanegu at sgwrs, neu does na neb yn atgyfnerthu neu yn cyfrannu. Mae jyst posib edrych. Weithiau, dyn ni hefyd wedi dechrau cynllunio fo fwy manwl, felly mae gen ni hefyd fel, dyn ni wedi dechrau wneud rhyw fel asesiadau mwyn cael cynllun mewn ffordd, oherwydd mwyn wir cymryd mantais o'r peth, a wir wneud yr gorau o'r cynllun. Mae yna rai pethau sy'n gallu digwydd oherwydd yr ethos yna, a mae ysgolion Cymraeg mor dda am hynny, am roi ffocws ar iaith. So mae hwnna'n digwydd, mae chwarae rôl, mae'n egi ba, ond i wir godi lefelau'r disgyblion ac i wneud gwahaniaeth, mae angen bod o wedi gynllunio'n fwy manwl, dwi'n teimlo, gathon ni help fel ysgol i wneud hynna. Mae yna beth o'r enw toolkit sydd yn andros o ddefnyddiol, oherwydd mae e'n deud disgwyliadau siarad ar gyfer yr oedrannau i gyd, a mae hwnna wedi bod yn fuddiol iawn. Felly, dyn ni wedi dechrau defnyddio hwnna i dracio. Ac erbyn hyn, dyn ni wedi gwneud rhyw fath o waelodlin a asesiadau tymhorol, lle mae yna, dyn ni'n eistedd, dyn ni'n gwylio, dyn ni'n gadael nhw siarad yn hollol naturiol. Dyn ni'n cymryd stoc o hynny ac yn rhoi gwelodlin, dyn ni'n map gweld nhw arni, a wedyn dyn ni'n cynllunio o fanno wedyn beth sydd angen i ffocysu arno. Ond dwi'n meddwl dyna lle dyn ni angen mynd fel ysgol, achos dyn ni wedi defnyddio'r holl strategaethau 60 eiliad yma, dyn ni wedi datblygu hyder i wneud hynny, ond falle o ran y plant oedd just angen y strwythyr lle 6 wythnos yna i adeiladu'r sgiliau penodol. Felly mae hwnna'n rhywbeth ni'n gweithio fwy arno fo ar hyn o bryd. Diolch i ti. Cyn i ni fynd i sôn am eich astudiaethau achos unigol chi o fewn eich ysgolion chi, Alun, oedden ni'n sôn am bod gennych chi drosolwg. Ydych chi wedi rhoi geirfa mewn yn eich trosolwg neu patrymau iaith? Ydy heini yno? Ddim ar hyn o bryd, mae hwnna'n rhywbeth i ni ddatblygu. Be wnaethon ni bwysleisio mwy ar oedd beth oedd, pwy oedd y gynulleidfa a beth oedd pwrpas yr dasg mwy na ddim byd. So dyna gafodd ei mapio. Mae geirfa yn dod o'r cyd-destun sydd yn mynd efo'r dosbarth ar athro oeddwn ni'n teimlo. Mae'r geirfa yn mynd i ddod o'r gwahanol themau maen nhw'n
archwilio neu'r storïau maen nhw'n rhan ohono fo. Lle enghraifft, dwi'n gwybod bod cyd-destun ni mlwyddyn 2 tymor nesaf yn mynd i edrych ar bwydydd gwahanol yn Bae Caerdydd, a'r gwledydd a'r diwylliannau gwahanol. Felly syniad gathon ni oedd wneud fath o pitch am caffi newydd neu bwyty newydd yn y Bae, a'r pwrpas hwnna ydy i berswadio pobl. Felly mae'r iaith yn gorfod bod yn rhywbeth i berswadio pobl, dewch a bwytwch a pethau fel yna. Ond mae'n felly mae rhywun hynt i athrawon unigol i drafod yr agoriadau. Ie, a dwi'n teimlo fel, pa mor dda ydy mapio ac yn y blaen, mae'n bwysig bod ni'n edrych ar bod yn agored i athrawon fod yn creadigol hefyd. Dyna sydd yn bwysig, achos dim eisiau teimlo fel bod ti'n stuck mewn bocs ac yn gorfod gwneud y camau yma'n unig. Mae eisiau teimlo fel, oce, dyma di'r pwrpas, dyma di'r dasg. Dyma dwi'n mynd i wneud ar gyfer cyrraedd hynny. Felly, da ni'n canolbwyntio lot ar bod yn creadigol a bod rhwydd rhyd i wneud y dasg, ond bod yna bwrpas iddo fe. Diolch i ti. Pwy bynnag sydd ti'n deud, ie, dwedwch? O'n i jyst mynd i adio ar fel Alex. Mae'n neis fel pan nathon nhw ddod a trafod a cynulleidfa, achos dwi'n meddwl bod ni rioed i wneud hynny o'r blaen. Felly wir meddwl bod pwy da ni'n trio apelio at a sut da ni'n gallu fel diddannu yr gwrandawyr a pwrpas y peth. A dwi'n meddwl pan ddoth y ddynes i gynllunio hefo ni, oedd o fel, ydych chi'n rhoi cyfleoedd iddyn nhw gyflwyno i rieni, i bobl yn y gymuned, i'w cyfoedion, i falle dosbarth arall. So, oedd hwnna'n braf mewn ffordd meddwl amdano y cynulleidfa yna a pwrpas, cos mae'n bwysig, mae'n bwrpas i'r plant, maen nhw'n gweld gwerth yn y fo wedyn. A mae hynny'n bwysig i bawb, dydy, mewn gwirionedd. Da chi gyd wedi gwneud rhyw fath o astudiad achos, bod chi yn ysgol sydd yn datblygu diwylliant ysgol gyfan, neu yn datblygu diwylliant ystafell ddosbarth. Pwy fydde'n hoffi dechrau? Gai fynd nôl at y ti, Nia? Iawn, wel yn astudiaeth achos ni, o'n i jyst yn fras a dweud y gwir, jyst wedi dweud ble oedden ni fel ysgol, pa gamau o'n i wedi cymryd yn y flwyddyn diwethaf, mwyn i ni ddechrau lledaenu llais 21 ar draws yr ysgol. Felly pethau fel beth o'n i wedi cyflwyno enghraifft yr ysgol wrando, chymryd y canllawiau trafod, yr teacher benchmarks yma, hefyd dwi ddim yn siŵr os ydy gyda fi mewn fan hyn, ond ni wedi bod i ysgol gartholwg hefyd i weld arfer dda fan yna, achos mae Elen wedi gwneud gwaith llwyth o waith ar llais 21 yn ysgol gartholwg, a hefyd ath Nia i weld Stacey Primary yn Nghaerdydd, a maen nhw'n arbenigwyr yn llais 21. Felly ni wedi tynnu ar fel arfer dda o lefydd eraill a trosglwyddo hwnna i'n staff ni. Ni wedi gwneud teithiau dysgu hefyd erbyn hyn, a roedd hwnna'n beth positif iawn, achos o'n i'n gallu gweld yr ysgol wrando canllawiau trafod. Dechreuon ni gyda gwaith trafod par i ddechrau, a wnaethon ni trio clymu llais 21 gyda yr angen am sbardun da ar gyfer sgwrs ac ar gyfer ein gwersi ni. Felly oedd hwnna'n hyfryd i weld bod staff yn dewis straeon neu dewis datganiadau neu problemau mathemategol neu beth bynnag fel sbardun i gael trafod. Felly o'n i'n teimlo bod hwnna wedi diflannu gyda ni dros y blynyddoedd, bod angen y cryfder yna'r sbardun da. So oedd llais 21 yn ffordd da iawn o gynnu'r tân yn hwnna hefyd, felly ni wedi defnyddio hwnna. A wedyn, chymod, mae llafar gyda ni ar ein cynllun datblygu, felly mae hwnna'n yn bwysig iawn i ni fel ysgol. Fi'n credu falle mae'r ffordd mlaen i ni yw falle i edrych ar y mapio yma, ac efallai, fel ti'n gweud, yr asesu, dydyn ni ddim wedi cyffwrdd ag unrhyw beth fel yna eto, ond greiddio fe yn y dosbarth, i ni'n trio gwneud leni, rhoi cymaint o brofiadau i'r staff i weld arfer dda a phosib, a hefyd felly bod rai, chymod,
trwy wneud taith dysgu, chi'n gallu gweld pwy sydd wedi ymgymryd â llais 21 chymod, yn ei gyfanrwydd o ran y staff, a chi'n gallu pwyntio pobl newydd tuag atyn nhw i ddod i'r sylwi arnyn nhw. Felly mae hwnna wedi bod yn beth positif iawn i ni. A nawr ni jyst yn gweithio nawr ar credu bod hyfforddiant eto blwyddyn nesaf, neu felly ar diwedd y tymor yma ar yr Elevate. A ni jyst yn gweithio ar hynny nawr. Ni'n gweithio fwy ar y fframwaith, cyflwyno hwnna yn fwy i'r plant, a bod y plant yn gallu trafod pa elfennau o'r fframwaith maen nhw yn defnyddio wrth drafod. Felly mae yna lot o bethau gyda ni weithio arnyn nhw, ond fi'n teimlo bod ni wedi rhoi sail eitha da i bethau ar hyn o bryd. Wrth gwrs mae lot o bethau i ni wella ac ati, ond fi'n credu mae'r rhoi hyder i'r staff bod nhw'n gallu llwyddo, a hyder i'r plant bod nhw'r ysgerbydau, chymod, y patrymau brawddeg, yr eirfa ac ati, mwyn llwyddo. Felly fi'n teimlo, ar ôl wneud y taith dysgu, bod ni mewn lle llawer gwell o ran llafar, o'n i'n gallu gweld bod y plant yn trafod pynciau eitha dwys, chymod, mewn ffordd eiddfed ac yn defnyddio'r eirfa priodol ac yn dangos parch at wrandawyr, at y rhai oedd yn siarad ac yn gwrando'n dda. Felly fi'n teimlo bod ni wedi rhoi sail da, ond mae angen i ni adeiladu ar hynny nawr yn y flwyddyn nesaf. Yn naturiol, diolch i ti. Alun, beth yma astudiaeth achos chi? Wel, da ni'n rhedeg ar y rhaglen Lead a Culture of Oracy, a be oeddwn ni'n teimlo o fod ar y diwrnod cyntaf o'r hyfforddiant. Gathon ni nifer o esiamplau o rhywbeth i'w newid o fewn yr ysgol, i ddeud y gwir. Gathon nhw ddeud, eisiau ni fynd, eisiau ni feddwl, eisiau ni drafod be o fewn yr ysgol gallwn ni newid i gael ffocws fwy ar llafaredd. Yna nifer o esiamplau oedd yna sut i ddod y llafaredd mewn i amser cinio, sut oedd dod y llafaredd mewn i noson rieni, cael ffocws mwy ar amser y chwarae efo'r llafaredd. Ond y ddyn nath daro ni oedd sut i newid gwasanaethau ysgol i fod y ffocws mwy ar llafaredd. Achos oedden ni'n gwylio esiampl o ysgol yn Lloegr oedd wedi newid gwasanaethau nhw yn gyfan gwbl i fod mwy fel un amser cylch mawr yn y neuadd, a bod yr athro yn arwain sgwrs llafaredd ac yn trafod nifer o bethau gan ffocysu ar sgil penodol o fewn y fframwaith llafaredd. Ac oedd rhywbeth yn daro ni oherwydd da ni yn gwneud gwasanaethau fewn yr ysgol, a da ni yn teimlo fel bod modd i'w ddatblygu nhw mwy na'm byd. Oeddwn ni yn teimlo fi ar athrawes arall oedd gyda fi. Oeddwn ni yn teimlo fel bod ein gwasanaethau ysgol gyfan yn rhoi llais y dysgwyr. Oeddwn ni yn rhoi llais y dysgwyr yn y gwasanaethau oherwydd bod mae'n gyfle iddyn nhw ateb ac i drafod ac yn y blaen. Ond be wnaethon ni benderfynu oedd mynd yn ôl i'n dosbarthiadau ni, so fi'n blwyddyn 2 a hi yn blwyddyn 5, a arbrofi efo'r ffordd da ni'n gwneud gwasanaethau dosbarth, sydd ddim jyst yn eistedd i lawr a gwrando ar ryw stori neu ryw neges, ond bod o'n mwy o ryw hanner amser cylch, hanner gwasanaeth mwy na'm byd. Felly, athon ni ati tymor yma i wneud hynny yn y dosbarthiadau ac arbrofi a gweld sut mae'n mynd a gweld sut mae'r plant yn ymateb i'r rheolau gwahanol o fewn. Yndi mae'n amser cylch a mae'n fwrdd y gwasanaeth, so mae'n bach o newidiadau iddo fo. A da ni wedi gweld o'n fuddiol o ran cael nhw i ddeall pwrpas sgwrs a pwrpas gwrando a bod eu llais yn bwysig i'w rannu. Ond bod o ddim yn gyfle i pawb jyst siarad am dibynnu maen nhw eisiau, mae'n reolau pendant iddo fo. So dyna lle da ni arni o ran yn astudiaeth achos. Ac yn swnio'n ddiddorol iawn bod chi wedi meddwl am edrych ar y gwasanaethau i ddechrau. Glesni, ti eisiau di sôn am eich astudiaeth achos chi, os yw rhywbeth ti eisiau ychwanegu? Dwi'n meddwl falle bod ni mewn ffordd wedi penderfynu bod ni mewn lle oedden ni eisiau mesur cynnydd, lle oedden ni eisiau ffocysu mewn ffordd ar y cynnydd o disgyblion yn wneud yn y 4 maes, yn yr corfforol, yr ieithyddol, y gwybyddol,
a'r emosiynol a'r cymdeithasol. Ac dwi'n meddwl oedden ni just yn teimlo fel tybed os nawn ni waelodlyn yn defnyddio'r canllaw yma sydd wedi cael ei greu gan llais 21 sydd yn deud y disgwyliadau bob oedran. Tybed fyddwn ni falle'n gallu sicrhau cynnydd gwell mewn ffordd, neu sicrhau bod ni'n gallu mesur y cynnydd hynna i ryw raddau, bod ni'n gallu adeiladu arno fo hefyd. Felly, dwi'n meddwl, nathon ni bennu asesiadau, maen nhw'n asesiadau mae'r ysgol gyfan yn neud, felly yn hymor yr Hydref, maen nhw yn cyflwyno eu hunain o'r meithrin i fyny flwyddyn 6, a wedyn da ni'n asesian oeraidd, a wedyn da ni'n rhoi lot o gyfleoedd wedyn i bagu Hyder ac yn neud o eto ar ddiwedd y tymor. A wedyn, yn hymor, da ni yn rwan, mae yn mynegu barn, felly da ni wedi defnyddio, da ni wedi gwneud ryw waelodlyn yn edrych ar dan, falle, dychod os gen nhw'r eirfa i'r mynegu barn, ydyn nhw'n defnyddio technegau gwahanol wrth wneud o. Asesu nhw yn dilyn y gwaelodlyn. A wedyn, da ni'n rhoi cyfleoedd cyson yn adeiladu yn ystod y tymor, a wedyn yn rhoi wythnos law yn lle dim ond gweithgareddau llafar sydd i ddod i ryw ganlyniad o sut mae hynny wedi gweithio. A wedyn yn hymor yr had, fyddwn ni'n treialu un chydig bach mwy fel dynamic, felly maen nhw'n gorfod wneud rhyw fath o gyflwyniad mewn paren neu triawdau ar fel goginio neu rhywbeth fel ac bach o hiwmor. Just i weld daith o ran ydyn nhw'n gorfforol yn dangos mwy o hyder. Felly, dyn ni'n fyna, yn amlwg gan bod ni'n neud yr un elevate hefyd, dyn ni'n trio defnyddio technegau gorau dysgu yn ystod o'r cychwyn pan dyn ni'n asesu i pryd dyn ni'n edrych ar gynnydd. Ond ar hyn o bryd mae'n i weld yn fanteisiol a mae jyst yn rhoi ffocws clir i ni fel athrawon be i edrych ar. Yn union, a yn amlwg, da chi'n monitro yn dyn ar hyn o bryd, ond falle bod o'n elfen mae rhaid i'r ysgolion eraill hefyd edrych arno fo ran, llwch chi monitro trwy ti wedi gwneud yn barod ni a teithiau llafar, llais yr athro, da ni'n cael adborth llais yr athro i fewn i'ch monitro chi, llais y disgybl, gofyn cwestiwn ydw i. Modd datblygu hynny i fod yn rhan ohono fo'n sicr, sut mae pethau wedi gweithio ni fel athrawon, a sut mae'r bant yn teimlo ar ran y gweithgareddau a hyder nhw ar ran cyflwyno. Dwi'n meddwl bod hwnna'n sicr yn... A cadw tystiolaeth, mae hwnna'n bwysig yn dydi. Da chi'n recordio nhw gles ni? Ynden, da ni'n defnyddio CISO, dyna da ni'n teimlo ydy'r dull gorau, felly da ni wedi creu fel ffolderi rwan ar gyfer 3 agwedd da ni'n edrych ar, felly da ni'n cadw tystiolaeth o fynegu barn unrhyw berfformiadau, cyflwyniadau mae'r disgyblion yn neud, ac unrhyw fel gwaith grŵp mewn ffordd. Lle da ni yn, a da ni'n trio, dod o fo fewn i'r cylched monitro, achos yn aml llyfrau sy'n cael lot o ffocws yn y cylched monitro yn aml, a da ni'n trio edrych ar y cynnydd rwan gan bod ni'n ar y disgyblion fel ydy'w hyder nhw wedi codi, ydyn nhw'n cyfrannu mwy mewn sgyrsiau. Ac o ran meithrin falle llais y disgyblion, gyda'r cwricwlwm newydd yma a'r cyfle i disgyblion rhoi i llais yn fwy aml o fewn y cwricwlwm. Dwi'n meddwl bod da ni yn siarad fo dysgwyr yn fwy nag oedden ni, felly mae rhoi strategaethau llais 21 yma yn helpu nhw i gael llais cryfach yn i'w cwricwlwm nhw a wrth feithrin adborth gan y disgyblion. Felly mae o bendant yn rhywbeth manteisiol a da ni eisiau datblygu ymhellach. Diolch yn fawr iawn. Wel, dwi'n meddwl bod ni wedi dod i ddiwedd eitha naturiol fanna pan da ni'n edrych ar fonitro a sut mae edrych ar effaith be ydych chi wedi ddefnyddio hyd yn hyn. Llai ddiolch i'r 3 ohonoch chi am rannu'ch profiad. Dwi'n siŵr eich bod chi wedi tanio dychymyg sawl arweinydd ysgol, os ydyn nhw'n gwrando, neu arweinwyr iaith llythrennedd a chyfathrebu yn yr ysgolion. Ac mi fyddwn ni'n bendant yn edrych mlaen neiddgar am glywed am y datblygiadau pellach sydd yn eich ysgolion chi. Diolch i ti Nia, i Glesni ac i Alun. Diolch. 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 Diolch am wrando ar y bennod hon o Sgwrs. Cofiwch ein dilyn ar Twitter a Facebook, tanysgrifio ein sianel YouTube, ymuno yn cymunedau ar ein gwefan a darllen ein bwletin ysgolion wythnosol am y newyddion diweddaraf.
Thanks for listening to this episode of Sgwrs. Don't forget to follow us on Twitter and Facebook, subscribe to our YouTube channel, join our online communities via our website, and read our weekly school bulletin for the latest news. Hwyl am y tro. Bye for now.